Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш хресченӗ акана тухнӑ республикӑн кӑнтӑр районӗсенче майӑн пуҫламӑшӗнче ӑна вӗҫлес кӑмӑллӑ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ҫӗнӗ саккунсем йышӑннипе пӗрлех паян муниципалитет пурлӑхне приватизациленине пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗршыври рельстроени отраслӗнче тӑрӑшакансем Шупашкара пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта паян Релав Экспо курав уҫӑлчӗ. Республикӑри ултӑ районта акана тухнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Патӑрьел, Комсомольски, Пӑрачкав, Вӑрмар, Елчӗк тата Тӑвай районӗсенче паянхи куна пин гектара яхӑн тӗш-тырӑ акса хӑварнӑ. Патӑрьел районӗнчи Красное Знамя ял хуҫалӑх предприяти ҫӗрӗсем ытти тӑрӑхринчен маларах пиҫсе ҫитеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта ака ӗҫӗсем пурнӑҫламашкӑн 5 кун каяллах пуҫланӑ. Малтан сӳреме тухрӑмӑр, ун хыҫҫӑн паянхи куна эпир 200 гектара яхӑн акрӑмӑр. Кӗр урпа, тулӑ культурисене ҫинтех катокласа, ҫак акнӑ культурӑсене катокласа удобрени парса пыратпӑр. Ҫав вӑхӑтрах кӗр калчисене апатлантарасси пырать. Паянхи кун 200, 400 гектартан 200 гектар яхӑн кӗр калчисене апатлантартӑмӑр. Сӑкӑтсем аван хатӗрленӗ акана. Мӗн кирлине пӗтӗмпех янтӑланӑ. Сӗрмелли ҫунтармалли материалсем ҫителӗклӗ. Вӑрлӑхсем элитлӑ, паха вӑрлӑхсем кирлӗ таран ҫӗрулми, тӗш-тырӑ вӑрлӑхӗсене пурне те илсе килнӗ. Йӗркеллӗ пулсассӑн пӗрремӗш май тӗлне вӗҫлемелле. Кунти вӑл пӗр чӗрӗ тырӑсене кассине. Ҫӗрулми акасси 230 гектар пирӗн акмалли. Ӑна пӗр 15-мӗш числосене ҫывӑх кунсенче пикенмелле ку ӗҫе те. Ҫанталӑк йӗркеллӗ пулсассӑн пӗр 15-20-мӗш числона вӗҫлемелле. Шупашкарта черетлӗ хут Релав Экспо курав уҫӑлчӗ. Вӑл апрелӗн 26-мӗшӗччен пырать. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уҫрӗ. Куравӑн тӗп тӗллевӗ Чӑваш Республикинче релене хӳтӗлекен хатӗрсене тата вӗсене тӗрӗслекен аппаратура кӑларакан предприятисен ҫитӗнӗвӗсене, вӗсен пултарулӑхне кӑтартасси. Ун йышши оборудовани электроэнерги тытӑмӗнче авари пулнӑ вырӑнсене тупса палӑртать. Шӑпах та ҫакӑн пек хатӗрсене кӑларакан предприятисем Чӑваш Енре чылайрах вырнаҫнӑ. Курав хаваслӑ лару-тӑрура оперӑпа балет театрӗнче уҫӑлчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ мероприятие уҫнӑ май куравӑн усӑлӑхне, вӑл ют ҫӗршыв продукципе конкуренцие тухма май панине палӑртрӗ. Шупашкар хули релестроенин центрӗ терӗ вӑл. Хутшӑнакансем ыйтнипе кӑҫалхи курав лаптӑкне пӗлтӗрхинче виҫӗ хут пысӑклатнӑ. Кунта вара продукцие кӑларакансем ҫеҫ мар, вӗсене пухмалли хатӗрсем ӑсталакансем те пухӑннӑ. Стендсем ҫинче тӗрлӗ прибор, пысӑк кӳлепеллӗ оборудовани. Ҫакӑн йышши мероприяти электрооборудовани кӑларакансемпе тата унпа усӑ куракансемпе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлеме май парать, ҫӗнӗ ҫыхӑнусемпе хутшӑнусем йӗркелет. Релав Экспо 2013 курава релестроенин Пӗтӗм Раҫҫейри наукӑпа тӗпчев институчӗ те хутшӑнчӗ. Хӑнасене предприяти мӗнпе тӗлӗнтерчӗ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Чӑваш Ен электротехника промышленноҫӗпе реле хӳтӗлевӗн тата микропроцессор хатӗрӗсен центрӗ пулнине ют ҫӗршывсенче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Релестроенин Пӗтӗм Раҫҫейри наукӑпа тӗпчев институчӗн продукцийӗ хамӑр ҫӗршывра та, чикӗ леш енче те питӗ кирлӗ. 1961 ҫулта хута кайнӑскер коллектив йышне ҫулсерен ӳстерсе пырать. Ӗҫ укҫипе пурте кӑмӑллӑ. Предприятире тӑрӑшакан кашни специалист аслӑ пӗлӳ илнӗ. Пухнӑ пысӑк опытпа вӗсем хальхи йышши хатӗрсем кӑларма пултараҫҫӗ. Пур ӗҫе те вӑхӑтра тата йӗрке тӑрӑх пурнӑҫласа пынӑран тӗпчев институчӗ ҫулсерен сахал мар тупӑш илет. 90-мӗш ҫулсенче чылай предприяти-организаци панкрута тухса хупӑнса ларнӑ. Тӗпчев институчӗ вара йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр пӗрре те чарӑнман. Предприятин продукцийӗпе курава килнисем хаваспах паллашрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ наукӑшӑн, ҫӗршыв промышленноҫӗшӗн предприяти пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунине каларӗ. Хӑватӑра ан чакарӑр, продукци калӑпӑшне ӳстерсех пырӑр, терӗ вӑл. Предприятире туса кӑларакан реле хатӗрӗсем хӑйсен пахалӑхӗпе тӗнчере тахҫанах палӑрнӑ организацисенчен нимӗнпе те кая мар, хӑш-пӗр енӗпе пахарах та. Хамӑр ҫӗршыври малта пыракан технологин ырӑ тӗслӗхӗ ку. Наукӑпа тӗпчев институчӗ республика аталанӑвӗшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Хатӗрсем лайӑх сутӑннӑран бюджет укҫи самай пысӑкланать. Предприяти продукцине ҫӗршыв шайӗнче пӗрре мар хакланӑ. Ҫакна тӗрлӗ конкурссенчи ҫӗнтерӳсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче Раҫҫей энергетика продукцине пӗртен-пӗр Шупашкарта ҫеҫ туса кӑларнӑ. палӑртнӑ. Релестроенин Пӗтӗм Раҫҫейри наукӑпа тӗпчев институчӗ ку енӗпе пысӑк ӗҫ тӑвать. Унӑн оборудованийӗпе Раҫҫейри гидроэлектростанцисенче те усӑ кураҫҫӗ. Тӗнче шайӗнчи предприятисемпе тупӑшма пултарать вӑл. Институт туса кӑларнӑ продукцие чылай ҫӗршывра кӑмӑллаҫҫӗ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Паян Чӑваш парламенчӗн черетлӗ 12-мӗш сесси иртрӗ. Ларура республика саккунӗсене федераци шайӗнчисемпе килӗшӳллӗн йӗркене кӗртессипе пикенсе ӗҫлерӗҫ. Ытти чухнехинчен вӑр-вартарах тата пӗр шухӑшлӑрах. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусене шӗкӗлчеме пуҫличчен ӗҫтешӗсене апрелӗн 27-мӗшӗнче палӑртакан Раҫҫей парламентаризмӗн кунӗпе саламларӗ. Ҫавна май Чӑваш Енӗн саккун кӑлараканӗсем утса тухнӑ ҫул-йӗре ырласа хак пачӗ. Патша вӑхӑтӗнчи пирвайхи Раҫҫей Думин чӑвашран тухнӑ депутачӗн Яков Абрамовӑн ятне ӗмӗрлӗхе хӑварас тесе палӑк лартмашкӑн панӑ сӗнӗве сесси кун йӗркине кӗртме йышӑнчӗ. Паянхи ларура йышӑннӑ чылай саккун халӗ вӑйра тӑракан федерацин саккунӗсемпе пӗр килтерессипе ҫыхӑннӑ. Йӗрки ҫапла вӑл. Ун пек чухне пысӑк тавлашу сиксе тухакан марччӗ. Хальхинче те ҫаплах пулчӗ. Улшӑнусем министрсен кабинечӗ, граждансен сывлӑх сыхлавӗ, физкультурӑпа спорт ҫинчен калакан тата ытти саккунсене пырса тиврӗҫ. Ларура ҫавӑн пекех республикӑра муниципалитет пурлӑхне приватизациленин пӗлтӗрхи итогӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Пурӗ 129 объект. Ку планпа пӑхнинчен 53%. Унсӑр пуҫне муниципалитет пӗрлӗхӗсем куҫман пурлӑх объекчӗсем йышӑнакан 45 ҫӗр участокне приватизациленӗ. Харпӑрлӑха куҫарнӑ пурлӑх 478 миллион тенке яхӑн тупӑш панӑ, палӑртса хунинчен 24% ытларах. Унсӑр пуҫне депутатсем Чӑваш Республикин Общество палатин ҫӗнӗ йышне йӗркелемешкӗн саккунпа килӗшӳллӗн хӑйсеннинчен кандидатурӑсем сӗнчӗҫ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Раҫҫейре пирвайхи хут вырӑнти хӑйтытӑмлӑх кунне палӑртрӗҫ. Чӑвашра ӑна хӑйне евӗр уявларӗҫ, муниципалитет пӗрлӗхӗсен съезчӗ ирттерчӗҫ. Хӑйсен ретӗнче пин ҫынна ытла пӗрлештерекен муниципалитет пӗрлӗхӗсен ӗҫченӗсене ӑшпиллӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх мӗнле ӗҫленинчен ҫынсем влаҫа пӗтӗмӗшле хак параҫҫӗ, палӑртрӗ вӑл. Эсир муниципалитет пӗрлӗхӗсен ылтӑн фончӗ. Ҫавӑнпа та сирӗнте пысӑк шанчӑк. Халӑх пурнӑҫне лайӑхлатмашкӑн инвестици хывас кӑмӑллӑ ҫынсене те вырӑна сирӗнех явӑҫтарма тӑрӑшмалла. Татса памалли ыйтусем те ҫук мар. Калӑпӑр, кадрсемпе ӗҫлесси е вӗсен резервӗ пирки тесен те тӗрӗсрех пулать. Вырӑнти пуҫлӑхсене икӗ ҫул каялла юлашки хут суйланӑччӗ. Унтанпа, кӑна пытарма кирлӗ мар, 70 ытла пуҫлӑх вӑхӑт ҫитмесӗрех улшӑннӑ. Кашни тӑваттӑмӗш. Кунта кадрсен пахалӑхӗ пирки те, вӗсен статусӗ пирки те калаҫмалла, терӗ Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов. Улшӑнусем кирлех. Ял аталанӑвне хӑй тӳпине хывмашкӑн укҫаллӑ ҫынсем те тупӑнкалаҫҫӗ, палӑртрӗ Канаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владислав Софронов. Ну, яла аталантарма пирӗн хӑш-пӗр законсем, нормативсем йӗркеллӗ пулман пирки вӗсене вырӑнти власть ыйтнӑ пек туса паман пирки чӑрмавсем пуркала. Вот пирӗн районтах илсен шыв кӗртес ыйтупа хӑш-пӗр поселенисенче ҫынсенчен укҫа пуҫтарса кӗртеҫҫӗ, ҫулсем тунӑ ҫӗрте укҫа пуҫтараҫҫӗ. Хӑш-пӗр пирӗн районта ҫуралса ӳснӗ ҫынсем спонсорла пулӑшусем параҫҫӗ. Ял поселени пуҫлӑхӗсем хӑшсем хӑраҫҫӗ ҫав укҫасене усӑ курма. Мӗншӗн тесен вӗсене йӗркеллӗ усӑ курма ҫирӗп йӗркесем пулман пирки право йӗркине сыхлакан ҫынсем хӑйсемпе тӗрӗслевсем ирттерме, айӑплама пултараҫҫӗ вӗсене. Халиччен вӑйра тӑракан нумай ӗҫлӗ документа улшӑнусем кӗртмеллине ҫирӗплетекен тепӗр аргумент та пур. Автобуссем ҫӳретме пирӗн ыйтаҫҫӗ ҫул сарлакӑшӗ ултӑ метр. А пире вӑл 4 метр ҫуллӑ ҫулсем тунӑ нумай, нумай-нумай километр вӗсем. Вӗсене ултӑ метр таран сарас пулсан ҫитес вӑхӑтрах пирӗн укҫа тупма май ҫук. Республикӑра та, районта та укҫасем тупма май ҫук. А автобуссене паян ҫӳретес пулать. Ҫавӑнпа ҫак нормативсене вот Мускав шайӗнче пӗчӗклетсе парсан унта нумай машинсем ҫӳремеҫҫӗ. Кунне те 10-15 машин кӑна ҫӳрет. Чакарса парсан пире кӑмӑллӑрах пулатчӗ. Съездра вырӑнти хӑй тытӑмлӑхра халӑхшӑн ырми-канми тӑрӑшакансен пысӑк ушкӑнне патшалӑх наградисем парса чысларӗҫ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Чӑваш Республикин профессионал писательсен пӗрлешӗвӗ 90 ҫул тултарчӗ. Унта союз чӑмӑртаннӑ хыҫҫӑнхи аталану тапхӑрне тишкерчӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикин профессионал писателӗсем пӗр ушкӑнра чӑмӑртаннӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Сергей Павлов ертсе пыракан пӗрлешӳре 120 ҫыравҫӑ. Пысӑк организацин пурнӑҫӗнче хури те, шурри те самай пулнӑ. Паллах, ҫак ҫӗнйӗркелӳ пуҫлансан, пӑтӑрмахсем пуҫлансан литература ҫине пӑхасси сӳрӗкленчӗ, писатель статусӗ улшӑнчӗ темелле ӗнтӗ, ун профессине те хаклама пӑрахрӗҫ. Ку пирӗн ӗҫ-хӗле те витӗм кӳрет. Ҫапах та ҫыракансем, тӑрӑшакансем пур, аслӑ ӑру ҫынсем те ҫырма пӑрахмаҫҫӗ, алӑран ручка кӑларса пӑрахмаҫҫӗ. Уйрӑмах паянхи вӑхӑтра вӑтам ҫулти ҫыравҫӑсем палӑрса тӑраҫҫӗ. Ну, вӑтам ҫулхи ҫыравҫӑсене ӗнтӗ эп ятпа асӑнса тӑмӑп, вӗсем чӑнах та пур, тӑрук пӗрне мансан хӑварсан теп кӳрентерес мар. Вӗсене ӗнтӗ тем чухне пире калаҫҫӗ ытларах хура чӑнлӑх патне туртӑнаҫ теҫҫӗ, теҫҫӗ. Ну, вӑхӑчӗ ытларах ӗнтӗ. Тем пек ҫутта, ҫутӑ чӑнлӑх патне туртӑнас килет те, анчах та пурнӑҫра йывӑрлӑхсем сахал мар. Пурнӑҫри йывӑрлӑхсене курса тӑрасси писателӗн тивӗҫӗнчен пӗри пулмалла. Ӑна халӑх шӑпи, республика пуласлӑхӗ шухӑшлаттармалла. Писательсен союзӗнче тӑракан чи маттур ҫынсене паян Тав хучӗсемпе чысларӗҫ, малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.